Naimbag nga malimtay amin ayayatin nga kakabsat, Luzon, Visayas, in Mindanao, bilig, ti panag maymaysa, Kenya po Diyos, hallelujah! Hintay panag maymaysa, Espiritu ti marik na hintay panag maymaysa, galit ti Apo makitam, no Kristiyano agi inayat, pusok tayag maymaysa, hintay panag maymaysa kari nang amaki at damarik ng tibileg na may isang arabi dapabluken ni Silas gipagbaludan nagdaydayaw dati Apo nagkararag nagkankantada ingati nagingginen ket iti gwardya iti pagbaludan ket naisalakan tintay panag maymaysa Espiritu ti marik na hintay panag maymaysa galit ti Apo makitam no Kristiyano agi inayat pusok tayag maymaysa tintay panag maymaysa kari nang amaki at damarik ng tibileg na saan nga malapdan ti umay nga suot problema ti biyag mangkulkul ti panunot saan nga isutrason tapluin ka agsanod agpatuloy ka laeng taplugi ka may lunod ti sardeng mumeten dakes nga ugali panagpungpungtut ken apal ta makaperdi awan serserbinan tabayag mon nga namati luwad dapay lang ken karay tang nga ugali ingkay ngad ag maymaysa tapluawan ti problema ngarud pukawen tay ti panagwadwa masapul nga ipasnik mon ti panagserbi tabiyag mo kita saan nga itin sa bali panagin kukuna saan nga ugali na matidayta tawan aging sisingpet nga mapandiay gloria tawan aging sisingpet nga mapandiay gloria tawan aging sisingpet nga mapandiay gloria. Praise the name of the Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kumusta kayo amin itatanga malam. Don't forget, follow for more. Hallelujah.